Hera, sipai kim lei kau. Ka pungwangpeu, wang, kechang ze mpau ai dege. Anui Zeme ting hangge tei lau. Ne bi dege. Anui a ziemmena ne ngai lau. Zang ai bi dege. Kachau wangpeu ne. Ya sa kam dai la, a ma ren pe dui lei ngua da lu, pe tai sa kau bam lu mak ka, CTB mak ka, si liang liang a ra kam da. Dege, kachau wangpeu ne. Hereu su lau. Kedei peria, tingna tak tew mak ne kam di lei. Anui chu re su lau, anui la lei. Ze, kachau wangpeu ne, di hangpeu ne rang se lei. Chidaga, chigene, mpau pau kai lu. Ne zai le kelei ge, tat kai dai. Tat kai dege, zai le wangpeu gene, mpau dege, penui kelum dun, lu gu ze, hedui henei gene, kebui pei, tei lu, ze, lim gene sai gu ze, kezi kua di dege, hang hedui henei dege, pei king ga pa di gene, mpau lu ze, mpau dege, hegum ge, pelei ne lesi rau zun, ai lu ze. Sau lei, ziem ting ai, mâ tew tew su pei ga ge mak lei nui, pe ziem ting a pa sing gu lei, rang ai de lei. Tega chige, bui lei pei du, pei da, ne, nrui bum dun tri kat, pei de lei. A side, sa wang lu du mpau kau lu da, hereu wang lu du mpau kau lu, tingkai wang, tingkai wang du ze mpau kau lu lu, hemi wang du bei. Ze mpau lu ze tingkai wang du ze mpau a bi ze. Pui lu dei. Acheu tai lei, nrei wang ma tai lei. Kacheube runne, hangkatpeu du runne rei wang ma tai lei, ya mpau kau kam de lei. Chine anui ziem ting hang a ra ni pui ne mpau kau kam a ni daga, anui a tew rei du tew mak du, heleu ne, hetuai ne tew ngam di. Tew rei tew du zena ka'nchia pe kau. Merua du ga, kekau du chei. Perai du chei. Peran du ga. Kau da ga, anui hingde ne. Hera Tingwang ziegene, anui tei ze lung ze. Hingde tew mi tew ra, peleu tew mi tew ra, pau runne anui kedei peirei tew ngam gu lei ze, ra ni pui ne rang ai gu lei ze. Chuna, pa ne ra lei, de ki leine anui, ra ka mang ge tew dia kai dei. Chidaga anui ra ni pui du za, mipui kesang da. Meramme ze nsang ne du ncha hung la ga anui a pe gu hingde, para sam peleu, pe gu tatew ramme anui ze tei mi tei ra dei. Achi tei da zene, kaningching pui hang nu hera hingnam pei gu da, tingna tei mi, pe gu, hingde tei mi zene. Ketew keneu du ga gu da, kelak du yi gu da, keta leine ntuapat gu dei, anui. Dage hera hingnam pei gu lei kacheube ze anui nung tew ze, pe gu hingde tei mi a dei. Chidaga anui, milung kai, meramme ne ndai ze ga sa ze ra ni pui ne da ka, chiding ram gene, ram luigum ze, tingpeime ne tingkai, gui kebe tingrume kiak kai, tingrume ne tingkai gui ram tingpeime kiak kai se lau. Hingbang kedibe gum ze bam lau. Hemi ching sang di kai bi gum ze bam lau, keleu hi gum ze tau gum ze tew se lau. Ningnui lungsang sing ze bam lau. Hingde tei mi lau ze. Chiding ram ge, ntui railang kum ra ni pui ne tei ra ne, dam te chak ku da, anui a se lu ku da, kemui ne du, na hingde bu ka ra wai du ra wai lamui. Ningnui ngau makme, seu makme chi ra ge ra wai lamui. A chidaga anui ze, milung kai ze, num ni, num ze, anui tingneu du tew ndi ra, para sam du sa mi sa ra, anui heguang pui da, anui du lungkeu pui da, anui du kansi pui da. Hega anui a, mipui kesang sing ku da, meram ze, nki rampeu ne du, nsa kesang la da, anui a pename bau a, nsa run da, anui ne hung mak ta, meram a, hung a mak a, chidaga anui a pe gu hingde tei mi a kanang lei. Hega, anui ze milung kelam mai mera, tingneu du tew chi ra, para sam du dam chi ra, pe gu hingde du tei mi tei mi tei ra de lei. Kacheube ze, ya, i kani mai tamai da, tama sam la rei da, kani tama mak ka ze, duine tamai ge du, sa kame du sa kama bam gu, sa wang sa mak du bam gu, i sa mak sa mi leine ge, mi peu Tingwang ne lung gai, Anui pui ai pui ga lu ne lung gai, anui pau ai pau ga lu ne lung gai, teumena, aige teumena puiname, mi kang yak tewme, puiname, ne lu lei ya, ya sa ma kang mai de, hem na lu kelum de. Tei sang da.